Ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ Isallen Ineggura n wass-agi n lexmis, 16 décembre 2021, anda ḥawceɣ-awen-id akken nwulef mkul ass, ḥaca ma neɛya, mkul ass ɣef 9 alamma neɛya. D le principe ad t-id-nettɛawad daymen, llan wid i ɣ-iwalan, i ɣ-ittwalin, imahat i tikkelt tamezwarut, ad sen-nini d acu d l'émission akini. Donc, mkul ass ɣef 9 alamma neɛya, isallen ineggura i d-nettawi ɣef la JSK, ɣef ddabex uḍar, ɣef leḥwayeǧ nniḍen, ɣef temɛict dakini di Tizi Uzzu, i tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akkagi kra n tegnatin anda a wen-id-qeddmeɣ taḥawact akini, isallen n wass akini. Ad nebdu tamezwarut deg usalli i d-yeffɣen tameddit akini, belli timlilit-nni gar terbaɛt n la JSK akked Royal Leopards n tmurt n Eswatini neɣ Swaziland, iniqal tettwabna, tettwahegga bac ad d-tili ass n 20 décembre akini deg unnar n Ɛumer Ḥemmadi di Lezzayer Tamaneɣt. I taggara, la CAF, la Confédération Africaine de Football, teddisidi-d belli timlilit akini ad tettwawexxer i wass nniḍen, ur d-nenni ara, bien sûr, i lweqt. Timlilit akini, iniqal yeqwa fell-as lhedra, amek ara tturaren, amek ara d-ruḥen syihin, amek ara ruḥen sya, niqal nwan imahat ad turar la JSK timlilit akini-ines tuɣalin n la Coupe de la CAF, imahat i ḥedd tmura nniḍen, ɛla ǧal n waṭṭan akini, le Covid, d waki i yerwin taswiɛt merra. Ɣef wayakini, donc, ad yili, tarbaɛt akini n Eswatini ur tufi ara un plan de vol ici ara tt-id-yessiwḍen ɣer dakini, ad tili teṭleb i la CAF bac ad s-beddlen la date nniḍen bac ad uraren timlilit akini. Donc, la JSK nettat di tama-s, donc ur tetturar ara timlilit akini, meɛna ad turar azekka timlilit nniḍen, timlilit n tilɣuɣa n wass wis 8, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Ad d-tiki am nettat am trebbuyaɛ nniḍen, ad d-terzu Hilal Celɣum Lɛid azekka ar dakin ar unnar umenzu n novembre, ad turar nettat d la JSK ɣef 5 n tmeddit. D yiwet n temlilit anda désignen-d les arbitres iwumi qqaren Boutera, Zerhouni, Ben Ali akked Ḥamadac, d wikini ara yesselḥun timlilit akini. Ur neẓri ara ma yella à huis clos neɣ ad kecmen yimferǧen, ur d-yeffiɣ ara kra ama di tama n la JSK, ama di les autorités, ulac d acu i d-yeffɣen ɣef temlilit akini. Ma yella ad izmiren yimsebɣiyen ad rzun ad ḥeḍren timlilit akini. Ar tura, akkagi ɣef 9 ur d-yeffiɣ ara kra ɣef temsalt akini. Donc, d acu d temlilit akini? Timlilit akini, bon, ad d-nini snat trebbuyaɛ, anta d presque le même classement, la JSK attan deg umkan wis 13 s 4 tneqqiḍin. U donc, tesɛa snat temliliyin yettwawexxren, match en retard, tin n Biskra, temlilit akked Biskra daki deg unnar umenzu n novembre, akked temlilit n l'USMA deg unnar n Ɛumer Ḥemmadi di Lezzayer Tamaneɣt. Ma d Hilal Celɣum Lɛid attan deg umkan wis 14 s 4 tneqqiḍin ula d nettat. D acu kan lferq gar la JSK akked Hilal Celɣum Lɛid, imi ara nxeẓer akka les résultats tura. Tamezwarut, JSK tesɛa deux matchs en retard. Tis snat, la défense n la JSK, s-nini, donc, moins un but, neɣ moins un point, u Celɣum Lɛid, moins quatre. Voilà, d waki d classement officiel i d-yeffɣen di la ligue de football professionnel. Timlilit n terbaɛt-agi Hilal Celɣum Lɛid, aṭas balak ur tt-issinen ara, nekkni ur tt-nessin ara niqal, ami i d-tufrar tineggura-yakini, d yiwet n terbaɛt i d-nulfan neɣ i d-ilulen deg useggas 1945, tlul-d uqbel la JSK. Tesɛa 76 neɣ acḥal iseggasen di leɛmer-is, d yiwet terbaɛt itabaɛen tamdint n Celɣum Lɛid i d-yezgan di lwilaya n Mila, donc di tama n ccerq tmurt n Lezzayer. Tesɛa annar i yetturar, qqaren-as 11 décembre, yettawi azal n 10000 n yimferǧen. Voilà, timlilit gar la JSK akked Hilal Celɣum Lɛid ara d-yilin azekka. D l'occasion imahat la JSK ad tili, imahat, d-nini imahat, u neḍmeɛ, bien sûr, bac akkenni ad terbeḥ timlilit-ines tamezwarut, terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel azekka dakini deg unnar umenzu n novembre. Ad d-nini kan, imahat, awexxer akkenni, ur ẓriɣ ara ma yetteffɣen, ma tteffɣen, ma ur nesɛi ara kra n weɣbel, nesɛa imahat aɣbel n le son, neɣ ad waliɣ akka rapidement, ad nẓer ma yella inwet-aɣ-id di le Top Chat, ma yella yetteffɣen ṣṣut akken iwata neɣ xaṭi. Donc, nniɣ-awen-id, imahat, imi timlilit-agi n la CAF ur d-tettili ara, imahat la Ligue de football professionnel ad tprofiti bac ad tplasi timlilit yettwawexxren n la JSK, nettat akked Biskra, wass wis 6 tilɣuɣa, imahat ad tplasi ass n 20 décembre akini, axaṭer ur d-ttilint ara temliliyin n tilɣuɣa ass n 20 décembre akini. Alamma d ass wis 9, ass wis 9 tilɣuɣa, ad d-yili ass n 24 décembre. Donc, tella la période akini, le 20 décembre, tezmer, imahat, imahat, ad tt-id-tuxem, ad tt-tplasi, ad uraren timlilit yettwawexxren gar la JSK akked Biskra, umbeɛd ad d-tegri tin l'USMA. Voilà d acu i walaɣ nekkini, je pense, imahat, imahat akka ara teḍru, imahat ad plasin timlilit n Biskra akked la JSK dagi deg unnar umenzu novembre, yezmer lḥal ad d-tili ass n 20 akini décembre, imi ulac la Coupe de la CAF. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-nawi dans l'immédiat. I tama-s terbaɛt n la JSK teffeɣ-d ass-akini s ttawil la page Facebook-ines, belli tettkemmil aheggi i temlilit akini. Ffɣent-d les images akka i d-tettwalim dakini, les images akini i d-tefka la communication n la JSK, neɣ officiellement d acu i d-tefka la JSK ass-akini ɣef uheggi. Takini d timlilit nni iɛeddan d la CAF. Donc, akka d-twalam dakini, la rencontre JSK Royal Léopard prévue le lundi 20 est reportée, 20 décembre bien sûr, est reportée à une date ultérieure sous décision de la Confédération africaine de football. Voilà, ma d akini d aheggi, tteswira-yakini d aheggi n yimyuraren n la JSK, tettwalim Nezla d akini, dɣa ad d-nawi ɣef yimyuraren i d-ikonvoki Ɛmer Ṣwayeḥ bac ad d-ilin, bac ad d-ilin wikini, bien sûr, surfet-iyi ad d-sali, voilà. Donc, Ɛmer Ṣwayeḥ ikonvoki-d Duxa, Sidi Ṣaleḥ, Geṭṭal, Cixi, Buḥkak, Dumbya, Ṭaleḥ, Ben Zayed, Kerrum, Ben Ɛebdi, Ḥerrag, Uxasi, Bumecra, Harun, Nezla, Mwaki, Ben Sayeḥ, Ɣanem akked Neccaṭ. Voilà, d wid i d-ikonvoki, nwala akken belli ad iɣib Muǧib akked Manṣuri, wa d-uɣalen xemsa yemyuraren neɣ Kerrum, Nezla, Ḥerrag akked anwa wayeḍ, anwa wayeḍ, Neccaṭ xaṭi. Voilà, d wikini ara d-yuɣalen normalement di temlilit-akini. Ur neẓra ma ad d-kecmen neɣ xaṭi, mais l'essentiel d wiki d ismawen i d-tefka ass-akini la JSK ɣef temlilit-akini. Voilà, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel, ad d-nawi isallen nniḍen. Tanemmirt. Txebber-d ass-akini la Ligue de football professionnel belli tbeddel les horaires, lweqt ideg ara urarent tlata trebbuyaɛ, setta trebbuyaɛ, tlata temliliyin azekka, dɣa ass n ssebt, surfet-iyi, ass n ssebt, beddlen les horaires i gar uraren, d timliliyin n CSC akked l'Olympique Mdiya, donc, wass n ssebt, ad urarent snat trebbuyaɛ-akini ɣef 1:30. Kif kif ula d CRB akked la JS Saoura ɣef 1:30, Lwidad n Tlemsan akked Nnad ɣef 1:30. Acuɣef tenna-d la Ligue de football professionnel bac ad tesmaḥ, bien sûr, i le public algérien ad iwali timlilit n taggara n teqbuct ur ẓriɣ amek ara t-id-traduiɣ, Coupe arabe FIFA. Ur ẓriɣ amek ara t-id-iniɣ s teqbaylit. Donc, taqbuct n Waɛraben FIFA, voilà, ara d-yilin ass n ssebt ɣef 4 n tmeddit. Donc, ma uraren les horaires-nni, niqal 15 heures, 16 heures, donc ur ttwalin ara timlilit-agi, ama d les joueurs, ama d le public. Ɣef wayakini, ssufɣen-d akkagi la décision-akini bac ad wexxren timliliyin-akini. Ad awiɣ kan anta timliliyin ara d-yilin n wass wis 8 n tilɣuɣa. Donc, tamezwarut ass n lǧemɛa ad d-ilint Relizane akked le PAC. Le match akini, il est reporté. Chlef akked l'USMA, Magra akked Larebɛa, Muludya Wehran akked Biskra, JSK akked Celɣum Lɛid, Lmuludya Lezzayer akked Sṭif. Ma d ass n ssebt, d timliliyin-agi i wen-id-nniɣ, CRB JS Saoura, CSC akked l'Olympique Mdiya, Lwidad n Tlemsan akked Nnad. Voilà. Timlilit la JSK, ur ẓriɣ ara ma nniɣ-t-id uqbel neɣ, ad tt-yesselḥu l'arbitre umi qqaren Boutra, Zerhouni, Ben Ali akked Ḥamadac. Voilà pour la huitième journée. Fkiɣ-awen-id akkit isallen i yeɛnan timlilit-akini. Qqimet-d yid-neɣ, llan isallen nniḍen. Voilà, donc, nniɣ-awen-id ɣef le son, Ḥasan yenna-d waqila le son il est faible, ur ẓriɣ ara acuɣef, surfet-iyi dqiqa, ad syiɣ imahat ad t-id-regliɣ ma ssawḍeɣ ad t-id-regliɣ le son, ad t-amplifier, c'est le seul moyen. C'est le seul moyen, voilà. Akkagi, inwet-iyi-d tura, ma yella le son, mazal, mazal, surfet-iyi, surfet-iyi, ad ssaliɣ encore le son, voilà. d acu yetteffeɣ-d peut-être diri-t, désagréable, inwet-iyi-d. Ma yella inwet-iyi-d tura, akkagi le son ma yetteffɣen akken iwata bac ad nkemmel les informations, isallen i d-ḥawceɣ ass-akini. Donc, voilà. Ttṛajiɣ yiwen ad ay-d-yini, Concorde Sini, Ḥasan Sellum, Fuad, lɛeslama-k a Fuad, lɛeslama-nwen akkit, ɛla kulli ḥal. Voilà, normalement, le son, j'ai essayé de l'améliorer. Inwet-iyi-d ma yetteffɣen le son akken iwata, xedmut-iyi-d un mot, un petit mot dihina. Donc, voilà, ad neqqim kan d l'ALFP, l'ALFP, normalement, ass-akini ad ilint les listes, les candidatures ɣer le bureau, l'ALFP ad ilint ttwaheggant. Tura, neẓra kan Ɛebdelkrim Medwar, netta dossier-ines qeblen-t. Ma d tiyiḍ, les autres listes, mazal ur d-iban ara. Ila yiwen, Mass Arab, netta ad yili ur t-qbilen ara. Voilà, Ɛezdin Arab, netta ur t-qbilen ara. Ma d, voilà, waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Voilà, nettkemmil, surfet-iyi, nettkemmil. Le son-agi yerwi-yi. Ad nɛeddi ar isallen sya u sya i d-nḥawec ass-akini d tamezwarut, tteswira-yakini i d-tettwalim i d-iffɣen di radyu n Tizi Uzzu, anda akka tettwalim dakini lwali n Tizi Uzzu, Mass Ǧilali Dumi, yefka, donc, tella-d une cérémonie di lwilaya anda i kerrmen sin les champions, Ɛebdelɣani Ɛmer Xuǧa, ulac la photo-ines dakini, dommage ur tt-id-ceyyɛen ara. Netta, c'est un champion i powerlifting, akked Celia Wikan, i tettwalim dakini, akk ad tili d yemma-s, championne d'Afrique, le karaté. Voilà, ass-akini, donc, kerrmen-ten, kerrmen les deux champions akini di lwilaya n Tizi Uzzu. Voilà. Ad nɛeddi ɣer usali nniḍen, peut-être, voilà, ad nɛeddi ɣer tsertit. Ɣer tsertit, ass-akini yella-d l'installation n l'APW i d-iffɣen i tufranin akini 27 novembre. Anda ass-akini xeyyren-d aselway akk wid ara ixedmen yid-s, Mass Yusef Awcic i d-tettwalim akka di tlemmast, d netta i iɛeddan déjà d président, d aselway n l'APW, donc ɛawden votin fell-as, ɛla ḥsab isallen i d-yewwḍen, ad yili yewwi-d majorité absolue, bac akken ad ikemmel leqdic-is ɣef uqerru n l'APW, Mass Yusef Awcic, ukabar, le FFS, voilà, ttilint des alliances généralement gar les listes, ur neẓri ara l'alliance yellan abrid akini, mais neẓra tin iɛeddan tella-d gar le FFS, le RND akk d le FLN. Ur neẓri abrid akini, ma yella c'est la même chose ara ikemmlen akkenni, neɣ imahat ad kecmen d'autres listes indépendantes, bac ad mɛawanen, ad qedcen ɣef uqerru n l'APW. Voilà d acu ara d-nawi ɣef temsalt akini. Ad nuɣal balak asali, ad nuɣal ad d-nawi awal quand même ɣef le Covid, le Covid yennernan gar yiḍelli d wass-a, diɣenni yennerna, voilà, surfet-iyi. Voilà. Le Covid yennerna i tikkelt nniḍen Akka d-tettwalim dakini le chiffre, le chiffre akka t-id-tettwalim, ẓriɣ ma, voilà. Yennerna gar yiḍelli d wass-a s 212 imuḍinen, 171 duwan u ffɣen-d di sbiṭarat, 30 kecmen en réanimation, u setta wwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, ma d imuḍinen, ad ten-icfu Rebbi s lɛejlan. Voilà, d takara d wakini d le point pour le Covid ass-akini. Ad nuɣal ar kra isallen nniḍen yeɛnan surtout ibaxixen iberdan i d-yettilin sya u sya, dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, 11 n ccher akkin iɛeddan, lmeɛna si janvier armi d novembre, 40 yimdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi deg iberdan n Tizi Uzzu, u 102, 102 blessés. Deg iberdan n lwilaya n Tizi Uzzu, i 11 wagguren akini iɛeddan, donc 11 n ccher akini iɛeddan. Atni wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, wid yeblisin, ad d-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan. Voilà, d acu ara d-rnuɣ nniḍen, peut-être ad d-awiɣ kan, voilà, globalement, d awakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini. D ay d-ḥawceɣ ass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen akkit, wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Azekka ad d-yili lmatch-akini n Celɣum Lɛid, dakini deg unnar umenzu n novembre. Neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ timlilit-akini, akken ay mahat ad ters la tension i yekkren imi i d-texṣer dihina di Beccar. Twalam, wid yesmeyyizen ad afen, mi ara txeẓreḍ tamurt n Qatar, telmini-tt Lezzayer deg wakal-is, u c'est la première, d nettat i tt-yuxmen, d nettat i tt-yurganizin, ur akkenni, ulac d acu yeḍran. Texṣer, c'est normal, il y a meilleur qu'elle, u xlaṣ. La JS Saoura, llan wid i mahat i tt-iḥeqren, attan nettat tɛedda. La Coupe de la CAF tɛedda à la phase des poules, neɣ les groupes. Iḍelli nniɣ-d les groupes, yeɛreq-iyi wawal akken les poules, ibedd akka deg yiles-iw. Yella yiwen ikcem-d, yenna-yak, bon, am kečč akken yezzem-iyi, acuɣef ur d-ufiɣ ara les poules. Les poules, c'est les groupes, c'est la même chose normalement. Voilà, d acu ara d-nini. La JS Saoura nettat tɛedda, u yernu tqeɛɛed mliḥ, tqeɛɛed iman-is aseggas-akini, ur tɛedda ara i la crise i tɛedda la JSK. Wid yebɣan ad nekren la crise i tɛedda la JSK, widak-nni ur ttwalin ara, ur ttwalin ara mliḥ. Voilà. Neɣ ur bɣan ara ad walin. D wagi kan ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.